Pásame todavía, güey. A lo mejor se le venga activo. No le soples, no. Chale, vale, mamá, chale. Haga más de coco. Ya, tengo más de coco, tengo más de coco. Ese es como tela, ¿no? Ajá. No, no, O te le tampoco echamos más. demasiado. Pero no echen todas. Ya, no, ya, Sira, hagan un Hágalo, círculo, hágalo, hagan un círculo con estas mamadas. Genial, genial, genial. La tribu. Hay que Tribu, agarrar no, la tira, cámara. no, tira, no, tira. No, espera. Siga echando. No eches todo, Comaro. Omar, ¿dónde está? Ay, ¿con quién se gastó todo? Verga. Idiota. ¿Y te estoy dando? Ven, por Omar, vayan por más, está allá. Ahí está, güey. Pocos. Ven, síguelo. Pero están los pocos. Pero uno que está chido. Ahí está, güey. Ah, genial. Genial, le estamos armando chido. Ahí está, ya vamos aquí. Hola. Ah, vete, briga. Digo que esto no se queda hasta las 10, cabrón. Ah, Puedes dejar genial. esta mamada. Esta mamá ya. Ah, no, la apaga. Pero que esté seca, que esté Que esté seca. seca. Hay que mantenerlo, hay que mantenerlo. Dale, si tú, ah. No, va, sirve. Tape. No, perfil. Ah, A ver, genial. ustedes tapen, yo no. Corre. Brian Gemini. Testículo. Vete a la verga. Eso es maricón. Ahí está, una en la que tiene la experiencia. Gomaro tiene, tiene más que seguro. No tiene nada. No puedo. Aquí está, mano, aquí más. Después de la perro, maldito. Pero primero que la... Tengo más. La despida. Fue con mi cabeza. No, espérate. Tapen. Ah, no lo cogí. Estamos mamando. Pero ¿por qué no echaba humo? Échame, dame un poco más. Ay, ya tengo. ¿No tiran la corteza? Échale, ahí va. Dale, verga. Ahí está, güey. Échale esa mamada. Bueno, testículo. Sopla Sí, güey, ya, güey. testículo. Ya, testículo. Eso lo hacías entre tribu, ¿ah? Dame un poco de eso, vamos. Ah, es que no, malo. No, normal. Júntala. Ya no. Ya. A ver, te voy a echar una. No, normal. Son mechas. Tribu. Ya. Lo que te enseñaron en Tenochtitlan. Ya, los antiguos ancestros, tranquilo. Ya no las clases te me Maldito sexista. Ya, loco, de hecho, tú puedes Tapen. Espérate, idiota. Ya, testículo. Échale esta mamada, a ver si prende más. Bien, Omaro. Ahí está. Ándale, por perra. No, Gomaro, así déjalo ya. Ya no sople. No, ya Ya no no soples. soples. Dale, estoy soplando, mamadora. También las 84. Cagado de risa. Venía aquí. Creo que son las 3 de la madrugada, amigos. ¿Sí? Bueno. Si no vean todas las cosas apagadas, ¿qué? Todas las casas apagadas y de perro. Estamos aquí afuera. Bueno, vamos a perbatar. Como vieron, esto fue la fogata. Creada por Hay que ir a la todos playa, nosotros. güey, en la playa está más... Soy Jerry Wentz y esto fue de los White Tigers.